Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bagus Setiautomo. Di sini saya ingin mempraktekkan cara mengkripping kabelan. Sebelumnya di sini yang dipersiapkan yaitu ada kabelan, konektor RJ45, tester dan tang crimping. Pertama di sini kita kelupas dulu kabel UTP-nya. Setelah terkelupas seperti ini, kita samakan yaitu kabelnya sesuai sama warnanya, yaitu ada putih oranye-oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat-coklat. Kita samakan dan kita luruskan di sini dengan sesuai kabelnya. Nah, kita potong dulu agar rapi. Setelah sama semua dengan rapi, kita masukkan ke konektornya. Setelah terpasang seperti ini, maka kita crimping. Seperti ini. Jika sudah seperti ini, maka yang bagian yang kabel satunya kita kelupas seperti tadi. Kita kelupas terlebih dahulu. Setelah terkelupas, maka kita urutkan sama seperti kabel yang ujung tadi. Setelah dipotong dengan rapi, kita masukkan ke konektornya. Kita crimping kembali. Setelah itu kita coba menggunakan tester. Kita masukkan. Nah, berhasil. Hasil kabel crimpingnya. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.